The last thing that I want to touch on are ourselves, humans. แล้วก็อันนึงก็มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์นะครับ Now, I don't have time to go all the way through the human evolution and what scientists say about that. ก็ไม่มีเวลาที่จะไปเรื่องตลอดของการวิทยาการจนจบนะครับ Evolutionists will say humans evolved from ape-like organisms. แล้วก็เรื่องของวิทยาการเรื่องของสิ่งมีชีวิตต่างๆ And even among evolutionists, they often contradict themselves. One scientist will say this, and another scientist will say that. แล้วก็เรื่องของการวิทยาการก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งที่แตกต่างกันเพราะนักวิทยาศาสตร์ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันเลย So at this point, I'm not going to talk about that evolution because even evolutionists disagree. แล้วก็เราไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับการวิทยาการเพราะว่าแม้กระทั่งการวิทยาการก็มีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องนี้ But I do want to talk about us as humans. แล้วก็เราจะพูดในทางที่เป็นมนุษย์ Evolutionists would say humans formed from ape-like organisms that were less intelligent than we were. แล้วก็วิทยาการบอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดจากลิงที่มาครับค่อยๆเกิดขึ้นมาวิทยาการขึ้นมา So that means we at the present time must be the most intelligent humans that have ever lived. แล้วก็เราอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันที่มนุษย์มีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องมาก Do you think that we are the most intelligent humans that have ever lived? แล้วเราคิดว่ามนุษย์มีความฉลาดปราดเปรื่องใช่ไหมครับ What is this behind me? อะไรอยู่ข้างหลังผม The pyramids in Egypt. แล้วก็พีระมิดของอียิปต์นะครับ Do you realize that many scientists have tried to figure out how the Egyptians built this pyramid and they don't yet know? แล้วก็เราจะมีความมุมมองความคิดคนอียิปต์เป็นคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาหรือเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ They are still very confused. How did they do this? นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็มีความสับสนว่าเขาสร้างมาได้อย่างไรเนี่ย Now I will suggest something. ก็อยากจะแนะนำบางอย่าง Those Egyptians that built this, they were not any less intelligent than we are today. แล้วก็คนอียิปต์ที่สร้างแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ฉลาดแบบเปลือกมากกว่าเราในตอนนี้ก็ได้ In fact, they did something that we today still can't figure out how they did it. แล้วก็เขาก็ทำในหลายสิ่งอย่างที่เราอาจจะไม่สามารถทำได้ในปัจจุบันนี้ Evolutionists would say those people in the past, well, they were less evolved than us. We're more evolved today. They must have been less intelligent than us. No. แล้ววิทยาการบอกว่าคนสมัยก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดแล้วก็ช้ากว่าเรานะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะเขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา What about this? This is in the country of Peru. อันนี้เป็นประเทศเปรูนะครับ And these are stones. If you look, they're carved into place massively, perfectly. แล้วก็เราดูหินที่เขาจับมาเรียงกันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจมาก Now they are so perfect that they had to be carved somewhere else and moved into place. แล้วก็เขาก็เอาหินมาวางไว้นะครับจากที่อื่นมาวางไว้ที่นี่ให้เป็นเรียงตัดสวยงาม These stones weigh massive amounts, tons. แล้วก็หินเหล่านี้ก็หนักมากนะครับหลายพันตันทีเดียวครับ But yet these humans had the capabilities to carve these. You can't even fit a piece of paper between these. แล้วก็เขาก็เรียงลำดับนะครับแล้วก็ไม่มีช่องว่างไม่สามารถที่จะเอากระดาษเข้าไปสอดที่ช่องได้เลยนะครับ How do they do that? ทำได้อย่างไรกัน They're not supposed to be as intelligent as us. เขาฉลาดกว่าเราหรือเปล่า We today are supposed to be more intelligent than them. We can't even figure out how they did this. เราก็เป็นคนฉลาดปัจจุบันนี้แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำเหมือนเขาก็ได้หรือไม่สามารถทำเหมือนเขาก็ได้ Another example, this is from the Mayans. อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของมายา Mayans produced an observatory tower to look at the stars. แล้วก็เขาก็สร้างสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามขึ้นมาครับที่เราเห็น In fact, the Mayans produced a calendar that was more accurate than the calendar the Europeans produced many hundreds of years later. แล้วก็ชาวมายาก็สร้างปฏิทินนะครับที่มีความถูกต้องแม่นยำมากกว่าชาวยุโรปปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำ Were they not very intelligent? เขาเป็นคนที่ฉลาดนะครับ No, of course, they were very intelligent. เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก What about Stonehenge? You've probably seen Stonehenge before. อันนี้ก็เป็นหินชื่อว่า Stonehenge เคยเห็นใช่ไหมครับ How did they build that? เขาทำได้อย่างไร We still don't know. เราไม่รู้นะครับ If you look at human history, it supports the biblical account. ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันสนับสนุนการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้า One fascinating thing is our own languages and writing. แล้วก็มีที่ภาษาต่างได้เข้ามาได้เกิดขึ้น And it suggests that language came about the time that the Bible says that language came about at the beginning. แล้วก็ท
ถ้าจริงแล้วมันแบบว่าภาษานะครับเกิดขึ้นในตอนเริ่มต้นนะครับในเวลาที่อยู่ในพัฒนาการ Human population growth. We just approached 7 billion people on the planet. แล้วก็ตอนนี้เรามีประชากรในโลกมากมายหลายพันล้านคนทีเดียว Now, if humans have existed for hundreds of thousands of years, where are all the people? แล้วก็คนมากมายที่เกิดขึ้นมาในหลายพันล้านคนเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน The biblical time span is much less. Total, we're talking about 6,000 years. แล้วก็คนก็มีบอกว่าช่วงระยะเวลาประมาณ 6,000 ปีครับ And if you take in consideration the flood that's in the Bible, then the current population is perfectly matching to the biblical count. แล้วก็ถ้าเราพิจารณาจากระยะเวลาในพระคัมภีร์เนี่ยมันก็เหมาะสมแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะกับสิ่งที่เราเห็นในประวัติศาสตร์ด้วย But if evolution of humans happened hundreds of thousands of years ago, we should have many more humans on the planet at this point. แล้วก็ถ้าเรามีระยะเวลาที่มากเป็นหลายร้อยล้านปีเนี่ยเราก็จะมีคนมากมายเกิดขึ้นครับ What about all of the stories from various people groups around the world talking about a flood? แล้วก็มีและเรื่องราวของน้ำท่วมที่มีชนชาติต่างๆพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ Some scientists have studied this and they found out that thousands of different groups of people have talked about a flood in their history. แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่ามีชนเผ่าต่างๆได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมมากมายหลายกลุ่มหลายชนเผ่าด้วยกัน Evolutionists will say, oh, that's just chance. แล้วก็นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโอ้นั่นเป็นเหตุการณ์บังเอิญ I don't think so. ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น I think that all of these different people groups, they have stories about a flood because after Noah and his sons got off the ark and they started to diversify, they started to carry the story wherever they went. แล้วก็ผมไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าการนี้เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่เชื่อว่าตัวอาจจะมีโอกาสที่จะล่องเรือไปตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็คนมากมายก็รู้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ขึ้นมา That makes perfect sense to me. อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือมากกว่าสำหรับผม Again, languages. Remember the Tower of Babel in the Bible? และเรื่องของภาษานะครับเราได้รู้จักเรื่องราวของหอคอยบาเบล What happened at the Tower of Babel? God said, spread out on the face of the earth. But did humans listen? แล้วก็เราได้รู้ว่ามันกระจายออกไปนะครับในช่วงของหอคอยบาเบล Humans didn't listen. They didn't spread out. They wanted to build this tower as tall as they could. แล้วก็ในช่วงที่เขายังไม่กระจายไปเขาได้สร้างหอคอยที่สูงเทียมฟ้าขึ้นมา And so God said, well, if you won't listen to me, I will make sure you listen to me. I will mix up your languages. แล้วก็พระเจ้าบอกว่าเมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาไม่ทำให้ภาษาเขาวุ่นวายนะ Now, I had to have an interpreter with me today. ต้องมีคนแปลอยู่กับผมในวันนี้ And this is all because of the Tower of Babel. อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการคุยกับพี่น้องนะครับ See, humans were speaking one language, and God said, spread out. And they didn't. He said, okay, I'll mix up your languages. ก็เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกันในด้านภาษาที่ได้เห็นความแตกต่างแล้วก็มีการแปลในการพูดคุย That is amazing. It explains perfectly why we have so many different languages around the world. เราจะเห็นถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับทั่วโลกเรื่องของภาษา It's amazing to me. What about this last one? Agriculture. แล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องของเกษตรกรรม Do you realize that agriculture has flourished about the same time that we think biblical history has been in play? ในเรื่องของ agriculture เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงความแตกต่างกันในเรื่องของเกษตรกรรมครับ Again, if humans have been around for hundreds of thousands of years, we would expect that agricultural farming would have advanced long ago. เกษตรกรรมใช่ไหม agriculture ใช่ครับโอเคเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับตามที่พระคัมภีร์บอกไว้ But no, again, it seems to fit the time scale of the Bible perfectly. ก็เป็นช่วงเวลาที่พระคัมภีร์ก็ได้บอกไว้อย่างเหมาะสมนะครับในช่วงเวลานั้น So each of these fossils and biblical counts, DNA and human differences, they really support the biblical count perfectly, but evolution has a lot of questions. ก็ได้เห็นว่าทุกอย่างครับในหัวข้อต่างๆเนี่ยก็สนับสนุนการสร้างสร้างและไม่ได้สนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการเลยนะครับ Now understand, for the sake of time, there's a lot of other evidence that would support creation. I just don't have time to go through everything today. จริงๆก็มีหลายอย่างที่สนับสนุนเรื่องการสร้างแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปตลอดนะครับในช่วงนี้ But these are very exciting. I think they pinpoint to a creator God perfectly. แต่ว่านี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็ทำให้เราเห็นถึงแผนการสร้างของพระเจ้า So let's close this session with a verse like we did last time. และอยากจะจบในช่วงนี้อย่างนี้นะครับด้วยพระคัมภีร์ And this is from Colossians 1. พระธรรมโคโลสีบทที่ 1
I will read it and then Tao will be read. The Son is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. For in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or powers or rulers or authorities, all things have been created through him and for him. He is before all things, and in him all things hold together. ครับเราอ่านด้วยกันนะครับอย่างสองสั้นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาทรงเป็นบุตรปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะว่าโดยพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลกสิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์หรือเทพอาณาจักรหรือเทพผู้ครอบครองหรือสักดิเทพสรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นอยู่โดยพระองค์ Some evolutionists, they will say, well, you know, everything looks like it's evolved to me. แล้วก็นักวิชาการบอกว่าทุกสิ่งดูเหมือนว่ามันแตกต่างมันไม่เหมือนกันความคิด Some creationists will say, well, maybe God used evolution. บางทีนักการศึกษาบอกว่าบางทีพระเจ้าก็ใช้เรื่องของวิชาการด้วย But here's the important part. Who was the actual creator? แต่ว่านี่เป็นข้อความที่สำคัญคือใครเป็นคนสร้างอย่างแท้จริง This verse plainly states that the creator was Jesus Christ. ข้อความเหล่านี้ก็บอกอย่างชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ทรงสร้าง So is this issue very important, creation evolution? อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของการทรงสร้าง I think it's very important. เป็นเรื่องที่สำคัญมาก When we realize that the actual creator was Jesus Christ himself, we are talking about a very precious issue. This is nothing just to ignore. This is an extremely important issue. หัวข้อประเด็นนี้นะครับก็เป็นไม่ใช่หัวข้อเรื่องธรรมดาแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา And I will close just by saying this: as Christians, take pride in the Bible and its authority on your life. It is amazing. ก็คริสเตียนก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้จากพระคัมภีร์ที่เราได้รับไป Believe the Bible on every issue. ให้เราเชื่อวางใจในคำของพระเจ้า And trust. วางใจ I have for many years talked about evolution, biology, creation, all of this. ผมก็มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว And every single year, I am strengthened because what I see happening and what scientists say only confirm that God is real and He created. แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นการยืนยันถึงการทรงสร้างของพระเจ้าที่ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นผ่านการเวลา